Anaish kakwash kwaskwitzinche kachabasi resilish ni mashlo alish sacrament li kapapal. Patia crece la camita cagua, apoptesia crece la guaqueje cueche chichocho, chalca chalca tatmagua Jesús, chalca chalca tatmagua Jesús. Ishban li kakwa Jesucrist inan usash kabahan hakwet ni mahkwal Dios yukwabech sashhunahili santil musiqeh chishhunili local chishhunili kwankil junqe kutank. Bukan, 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 bukan. Bukan, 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 bukan. Likakwa Jesucrist shoish sol shoish sharabi chitiho kokambi shoish solom tak lichuchuko arinto shikchistiebal sa komonil. At matugwa kwangkat sa Diyosya, usila tinamit kalakaban, Injal dalang imakwagwagilan, Diyos daling ang kakwakarin sa rochitot mo sa Diyosya. Jaket pakion likagwa chirang lalkutan, Jakoy chasak kalikamakolas makoy lisman, Ganis makamchekon, Apakanak kachitanin sa yalim, Kakalak magsinulimaos. Joakolak tashakat kakwa chiruchish huniling kaus shaketa shak lituk tuki lusilal sa kachuam. Renak te kambilakor ikin laku silal mahoechik tomakop ut chokolek chiruchish hunili chah kilal. Nak nakoy benish ni malis chalik lik kakwa Jesucristo. Akwela kwa betingot kakwa, akweli kwangkilan, akweli longan, chikonele kekutan. Akwela kwa betingot kakwa, akweli kwangkilan, akweli longan, chikonele kekutan. At kakwa Jesucrist lahat shachechak reb li apostol lituktuki lusilal ting kanaberikin lintuktuki lusilal ting kehere maketa shak sa chol kamak chakeban sa chol lishpahbal la Santa Iglesia utho shachechak chaketa shake naktukwang sa tuktuki lusilal ut sa hunach ruch olehil lahat li chochokat ut kwangka kwangkil junqe kutank. Kukantasya, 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 kukantasya. Chikwang tasya kerikin listuktuki lusilal likakwa Dios. Kukantasya kakwi. Chekesh saile chol cheru cheribile rib. Ban Diyos, Dios.